Nyob zoo tas hlo cov phooj ywg nyob hauv YouTube no yom. Es kuv los no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis kuv xav kom nej pab kuv yej, kuv yej kom daim khiv ntau ntau kiag 50 yej ces kuv yuav los xab hoob caij phev na. Los xab hoob caij phev ces leej twg tau thib ib ces kuv yuav caij 100 tawm lub phev cov na. Ho es nej xav kom kuv caij ceev ceev ces rau siab los xij pab kuv, kuv yej cov daim khiv no. Pab share no cov phooj ywg kom pom coob coob es kuv yej kom ntau kiag 50 like ces kuv ntau kiag thaum twg ces kuv los caij thaum ntawd na. Kuv saib ntsoov thaum twg yog ntau ces kuv caij kiag thaum ntawd na. Vam tias nej yuav kuv tso na.